lähme sukeldume sellesse maailma, et mis siis päriselt toimub avalikus sektoris uste taga, erasektoris uste taga ja teeme ühe sellise vestluse, kus me palume siia kõigepealt Katrin Noormägi, kutsume ta siia, ta on Tallinna strateegiakeskuse personalipartnerluse juht, aga on terve rida avaliku sektori asutusi, kus ta on tegutsenud, ma ei hakka neid ette lugema, aga uskuge mind, see on päris pikk. Ja see tähendab seda, et ta on näinud tervet hulka, mitte ainult ühte avaliku sektori asutust, sest seal me teame küll, on sellised inimesed, aga tervet hulka erinevaid, kuidas need asjad käivad, võib julgelt istet võtta. Ja et ei oleks liiga avaliku sektori keskne, palume siia kõrvale Tele2 Eesti aktsiaseltsi õpikogemuse disaineri Andrea Tapp. Palun, Andrea! Ja Andrea näeb, kuidas siis erasektoris noored ja vihased ja vähem noored, aga ka vihased inimesed tahavad siis õppida, avastada, mis moel see on. Ja see suur küsimus on, kuidas siis inimesed päriselt õppida tahavad. Aga selleks, et me saaksime avanema ja kõik selle tarkuse sealt välja sikutada, kutsume siia lavalaudadele Helina, kes on õpidisain.ee õpidisainer. Ta on koolitusfirmade liidu juhatuse liige, on seda varem vedanud ja ta on Speaksmarti asutaja ja pikaajaline juht. Ja nüüd läheb asi teravaks. Aga et hoog kenasti käiks sisse anda, tõmbame aplausiga käima ja siis Helina võtab üle. Palun! Yeah. Kas tahad tooli ka? Ma hea meelega võtaks tooli ka, ja Tahad tooli? Kui sa laenad. Ja äkki sa aitad mikrofonid sisse panna, siis on ka Just. väga hästi. No nii, tervist kõigile. Me siis mõtlesime, et me räägime natuke selle üle, et kuidas need õppimise ja õpetamise viisid siis kokku sobivad. Ja mul on tunne, et 2 esimest ettekannet võib-olla on osaliselt sellele juba vastanud, võib-olla mitte, võib-olla teil on peas juba vastus valmis. Aga natukene siis arutame Andrea ja Katriniga. Aga väikseks sissejuhatuseks, et miks see teema siin on. Mul on see teema tegelikult paar aastat juba peas keerelnud ja ma olen sellest rääkinud inimestega ja saanud väga erinevaid peegeldusi, et kes on nõustunud, et need on natukene võib-olla üksteisest eemale nihkuvad need õppimise ja õpetamise harjumused ja viisid. Ja mõned ütlevad, et et võib-olla peaks siis nagu tagasi keskel kokku saama või midagi sellist. Aga et miks see mõte on mul tekkinud, on natuke seesama joonis, mida Kristjan just näitas teile, kus oli see ajajoon ja AI areng. Et kui te nüüd mõtlete natuke tagasi, kuskil 5 aastat tagasi, enne Covidit, üks selline 6-tunnine ruumikoolitus oli selline klassikaline õpetamise vorm 5. Aga juba siis inimesed nihkusid selle poole, et äkki teeks selliseid poolepäevaseid ja mitu tükki ja äkki saaks kuidagi nagu lühemalt. 8-tunnistest koolituspäevadest siis enam ammu ei räägitud. See oli üks selline 2017-2018 võib-olla nagu trend teema. Siis tuli Covid, mis lükkas meid kõiki digitaalseks, kellele väga meeldis, kellele üldse ei meeldinud. Oli väga erinevaid nagu äärmusi sellel. Ja nüüd me oleme siis kuskilt sealt nagu Covidi täisdigitaalsest õppimisest väljumas. Tahaks nagu võib-olla vahepeal inimesi näha, aga samas see õppimine läheb nüüd sinna poole, mida rääkisid nii Patrick kui Kristjan, et hästi tööpõhine, hästi probleemipõhine, mul on küsimus, ma tahan seda vastust kohe soovitatavalt, nüüd kohe lähen AI-sse või Google'isse, kirjutan ja tahan teada, kuidas see siis nüüd käib. Kompetentsid muutuvad nii kiiresti, et formaalharidusest võib-olla enam ei ole kasu 5-10 aasta pärast peale ülikooli lõpetamist. Hübriidtöö nõuab seda, et ma saan õppida kodus, mitte tingimata kontoris või kuskil teistega koos. Nii et kõik need asjad mõjutavad seda, milline tänapäeval siis üks kaasaegne täiskasvanud õppija meil on organisatsioonis. Ja me peame sellega kuidagi toimetama, mul on tunne, et kuidagi nagu mitte õppida ka ei saa, et see ei ole nagu ka variant, et siis juhtub see Patricku pereäri, nagu Kristjan ütles. Et peame õppima. Ja kindlasti mõnedki teist tahavad muga sellel teemal vaielda, see on väga okei, lõunapausil võime seda teha. Aga et vaatame siis korra siin Katrini ja Andreaga seda teemat. Aga alustuseks enne kui me deep dive'ime sinna nagu konflikti, et mis oli teie viimane selline äge ja mõjus õppimiskogemus teie enda elus? Tööelus või ka üldse mitte tööga seotud? Katrin näiteks. No ma ei tea, kui äge ja mõjus nüüd viimane kogemus oli, aga
kui äge just, aga mõjus küll, et mina pistsin rinda AI-ga ja selle nii-öelda siis selle statistikalahendustega, et see oli siis nii-öelda vastastikune õppimisprotsess, et AI ilmselt õppis seda, mida mina tahan tema käest ja siis tema püüdis mind õpetada ka, et milleks tema võimeline on, et see oli võib-olla selline nagu päriselt õppimise kogemus, kus töö käigus tuli midagi saavutada ja millegi uue siis kasutuselevõtuga, et on enne kasutatud statistikas näiteks SPSS-i, aga nüüd Excelis neid samu asju teha on ka huvitav. Et võib-olla see ei ole nii huvitav õppimiskogemus, aga kindlasti minu jaoks oli. Sa vestlesid? Jah. Et see muidugi eeldab ka seda, et sa oskad talle öelda, et mis sa täpselt tahad. Et see on siis see nii-öelda talle teadmiste jagamine ja ta siis omakorda püüdis aru saada, et mis ma tast tahan. Vahva. Andrea? Mul tuleb pähe just see sama esinemiskogemus ja sellest õppimine. Minu jaoks aasta tagasi see tundus täiesti nagu suur hirm, täiesti ärevus tuli enne seda, kui ma oleks mõelnud, et ma nüüd pean siia niimoodi istuma tulema. Aga täna enam seda hirmu nii väga ei ole, ehk selle aastaga ma olengi väga palju õppinud enda kohta, võib-olla õppinud, kuidas sellest hirmust üle olla ja jah, mul tuli see meelde. Ehk siis selline natuke paratamatu ja töö käigus, elu käigus toimub kohanemine. Just, aga väga nagu hea reflekteerimiskogemus mulle endale. Väga tore. Aga kuidas teie inimesed võib-olla õpivad? Enne kui me lähme lahenduste juurde, võib-olla vaataks seda, et milline see teie kaasaegne õppija ja töötaja organisatsioonis on, et kas te olete, ma küsin siis niimoodi, kas te olete küsinud, kuidas nad tahaksid tänapäeval õppida? Jaa, võib-olla klassika on see, et küsitakse, et mida sa tahad õppida, ja siis kuidas tuli sinna sappa, aga ütleme selle kuidas küsimuse lahendas ära pigem nii-öelda elu ise. Ehk et aeg, tempo, kogu aeg on kiire, ei saa suuri blokke õppida, sul on vaja liikuda oskustega, kohe neid kiirelt rakendada, ei õnnestu, õpid uuesti ja nii edasi ja nii edasi. Et võib-olla jah, nagu elu tõi selle siis kohale võib-olla, et kuidas õppimisviisid siis peaksid muutuma. Kuidas Tele2 inimesed eelistavad oma uute oskuste ja teadmistega toimetada? No meil on ka ju päris palju töötajaid ja igaühel on oma arvamus sellest, et kuidas võiks, aga tegelikult eelmisel aastal me tegime just enda sisselamisprogrammi baaskoolituse ümber ja seda me tegime teenusedisaini põhimõtete alusel. Ehk siis, kes teenusdisainiga ei ole nii palju kokku puutunud, seal võetaksegi kasutaja keskmesse. Ehk seal me küsisimegi enda inimestelt, uurisime, et mis on nende võib-olla õpiharjumused, kuidas neile meeldiks koolitustel osaleda ja vaatasime ka seda ärilist poolt, et kuidas oleks mõistlik seda teha. Ja sealt tegelikult tulid ka need samad õpiamsud välja, et eelistatakse teha jooksvalt, et ei istuta enam pikalt niimoodi koolitusel võib-olla, vaid saabki teha enda töö kõrvalt, kohe seda rakendada ja just need teoreetiline osa, mis me leidsime, oleks mõttekas teha digitaalseteks lahendusteks, ehk siis seda nad tõid ka välja, et kui kohale tulla, siis juba teha midagi sellist praktilist ägedat. Aga mis see siis sellelt töötajalt eeldab, kõik see, mida ta räägib, et kuidas ta tahab õppida, et mis see temalt endalt eeldab, mis ta peab, ma ei tea, teistmoodi oskama või teadma või? Noh, ühelt poolt eeldab see seda, mida Kristjan Port ütles, et me koolis tappa üritame usinalt ehk et uudishimu ja sealt edasi loomulikult motivatsiooni ehk et see on A ja O, et kui sul ikkagi motivatsiooni õppida ei ole, et siis see võib juhtuda mis iganes meetodid, tehnoloogia, millega iganes, aga kui seda ei ole, siis kõik muu on kasutu tõtt-öelda, eks ju. Et aga mida ta eeldab veel, on mitmes mõttes ka tagasisidet, sest et inimesed ei tea sageli, mida nad ei tea. Ehk et kuidas nii-öelda keskkonnaga suhestumine annab neid signaale, et vot nüüd on vaja midagi teisiti teha. Et kindlasti selline
tagasiside kultuur ja teadlikkuse tõstmine on need, mis ka viivad siis inimesi õppima. Ja ma lisaks siia uudishimu motivatsioon, tagasiside, kindlasti ka seda vastutuse võtmist, ehk siis õppija ise näiteks ongi nende õpiampsude puhul, digitaalsemate lahenduste puhul, võtab rohkem ise vastutust, et kui tal tekib mingi küsimus, ta paneb selle kirja, pärast reflektsiooniringis arutame, ehk võib-olla see ka siia juurde veel lisada. Nagu me ütlesime, et mõtlesime, et mis see eeldab sellelt inimeselt või mis see eeldab sellelt õppijalt, et mis see siis eeldab sellelt organisatsioonilt, kes seda kõike pakub. Et mis selliste väljakutsetega te olete maadelnud, et sellele kõigele nagu vastu tulla? Mul tuleb kohe kindlasti ajalist ressurssi, ehk just see õpetamine, kuidas siis olla eneseteadlik õppija, tegelikult õppima õpetamine üldse, meil on täiesti selline koolitus ka olemas, et me räägime erinevatest õpiviisidest, julgustame õppijad leidma, et mis tema jaoks kõige paremini toimib. Ehk siis, kui ta näiteks kuulab videot, et kui talle sobib kirjutamine sinna kõrvale, siis ta kirjutaks endale, teeks konspekti samal ajal. Ehk siis ongi võib-olla just ajaliselt poolelt see teadlikkuse tõstmine. Jah, täitsa nõus. Mis, Andrea, sa juba tõid, eks ju, näite sellest sisseelamiskoolitusest, et kus te küsisite, et kuidas see peaks siis nagu aset leidma, mis vormis. Katrin, ma tean, et sul on hästi huvitavaid nagu erinevaid kogemusi, kuna me oleme nii palju koos töötanud ja nii palju koos asju teinud ka, et mis sul sellised siis nagu viimased huvitavad lahendusvariandid on olnud, mida sa oled organisatsioonides katsetanud, et inimeste nendele muutunud harjumustele vastu tulla? Kombineerimine, et kuidas õppeprotsessi üles ehitada selliselt, et on nii, ütleme, sellist kogukondlikku siis õppimist, kui siis on, mis sa enne ütlesid, et teoreetilist õppimist, mis on kusagil digikeskkonnas ja siis ka praktilist koos-tegemist tegelikult, et nüüd läks õige kõvaks. Et praktiline koos-tegemine on see, mida sageli inimesed väga ootavad ja tahavad, et saavutada see nii-öelda tegutsemisjulgus, sest et õppimine tähendab muutus kellelegi ei meeldi, kui sa pead muutuma, aga sa ei ole enesekindel või sa päriselt ei tea, et kas sul õnnestub, siis selline, ütleme, koos-tegemine on kindlasti midagi, mis annab julgust, et see oli siis minu varasema IT-organisatsiooni põhjal selline mudel, mida me siis kasutasime, ütleme, sellisele teenuspõhisele organisatsioonile liikumise juures. Ja see on midagi, mis päriselt töötas. Kirjelda korra seda mudelit, et ma tean, et teil olid avatud õpiplatvormid, kus igaüks sai ise nikerdada, olles kontoris, kodus, suvilas, võrkkiiges, kus iganes sa parasjagu olid, eks. Aga et kuidas sa siis seda kogemuste jagamist ja sellist kokkutoomist ja kuidas seda siis tegid? Ühelt poolt tõesti õppeplatvormid, et kus sa saad iseseisvalt õppida ja kus tänapäeval saab juba üles ehitada ka teekondi, et mida sa ja kuidas õpid, näiteks Udemy, CodeCloud, neid on veel N+X, mida kasutada, meie kasutasime neid konkreetselt. Ja tegelikult ehitasime siis kompetentsimudeli põhjal üles sellise koolituste hierarhia seal, et mida siis millal läbida, et jõuda tulemuseni. Ja siis läks nii-öelda teema mingisuguse konkreetse kaasusena siis kogukondade siis tiimi, meil olid erinevad tehnoloogia kogukonnad ja nemad siis hakkasid oma kogemust jagama ja ka päriselt liivakastides, sandboxides siis midagi tegema. Ja see oli efektiivne, see ka inimestele meeldis, sest et see ei ole see, et sa paned inimesed päevaks kuskile tuppa kinni 6 tunniks, nagu sa ütlesid, vaid et ongi, sa planeerid neid tegevusi ajas. Ja lähtuvalt ka sellest, mida tegelikult päris elu sinult ootab, sest et ei ole mõtet õpetada inimesele midagi, mida ta ei hakka kohe kasutama. Et see on tore küll, aga ilmselt maha visatud aeg ja raha.
aga kuidas teie sa ütlesid, et ma tean, et teil on see sisseelamisprogramm juba täielikult digitaliseeritud, et kas seal on sellist nagu sotsiaalse õppimise aspekti või koos mõtlemise ja koos mõtestamise kohta või tegelikult sellel ei olegi enam vajadust? Sisseelamisprogrammiga on nii, et ma ise teen tegelikult nendega uute telekakslastega siis iga paari päeva tagant õhtuti refleksiooniringe. Me oleme hetkel loomas ka õpipäevikut, mis peaks ka toetama nende refleksiooni oskuseid siis ja refleksiooni üldse. Aga sotsiaalselt poolelt ongi needsamad refleksiooniringid, siis praktikad me oleme ikkagi jätnud ka veebipõhiselt Teamsi kaudu. Sellist kokkutulemist kui sellist meil sellepärast koolitusperioodil ei ole, et tegelikult nad sealt edasi lähevadki mentorlusprogrammi. Ehk seal nad juba õpivad enda töökohal koos mentori, juhiga ja igal osakonnal on ka siis oma teekond, mida mööda nad meie LMS-is, me kasutame Breach LMS-i, kus nad siis hakkavad minema ja peale seda tulebki mentorlusprogramm, mis on igal osakonnal erinev. Ja siis me vaatamegi sisseelamist sellise 4-kuulise perioodina. Ehk siis lõpus teeb ka juht nendega üks-ühele vestluseid võib-olla tihedamalt, suunitletumalt sellele, kuidas tal alguses läinud on. Ehk siis kogu see kompott. Et see on sisseelamise kohta, meil tegelikult praegu on just valmis saanud ka juhtide rollimudel, mis on samamoodi automaatne teekond. Ehk siis me kaardistasime ära iga taseme juhid, lõime neile teekonnad, ja nüüd me hakkamegi seda implementeerima ja sealt tulevad ka kovisioonid siis sügisel esimesed. Kas kõike seda arvestades, mis te praegu rääkisite, et kas on midagi, mida te võib-olla nagu tahaks veel pakkuda oma töötajatele või te näete, et nad nagu ootaksid, aga võib-olla te ei ole veel suutnud välja mõelda, kuidas seda teha täpselt? Ma arvan, see, mis ma enne nimetasin, et seda koos tegemist, et seda nii-öelda julgust kätte saada, midagi oma tegevuses muuta, just kui rääkida tehnoloogiast näiteks, et seda inimesed tahavad rohkem, sest et see vilumus tekib mingisuguse aja jooksul ja selline kui sa tehnoloogias midagi võib-olla väga valesti teed, et siis see võib omada kaugele ulatavat mõju. Et rohkem sellist individuaalset lähenemist ja tegelemist mentorluse näol näiteks ja juhtide puhul muidugi rohkem coachingut, et seda nad ka sageli ootavad päris palju, seda nii-öelda sparringupartnerid, kes tingimata ei ole tema asutuses sees. Et ja nagu coaching on, eks ju, et tegelikult need otsused või see teadmine ja ka ütleme, see vastutus on sinus endas tõenäoliselt olemas, et lihtsalt see on vaja välja hääldada. Ja inimesed üldiselt usuvad seda, mida nad räägivad, nii et sealt tuleb ka kasu. Kuidas teil on? Ja meil tuntakse päris palju huvi just nende tehisintellekti, tehisharu lahenduste osas, et mida oleks võimalik kasutada enda töös, mida oleks võimalik võib-olla koolitustes kasutada, et see tuleb nii koolitajate poolt kui ka tegelikult õppijad on huvitatud, et kas sealt saaks midagi rakendada. Et siin ma olen natuke vaadanud sinnapoole, natuke süsteemid võib-olla ei ole veel niivõrd järgi tulnud, kuigi meie LMS-is see natuke on integreeritud, aga on selline kiirelt arenev süsteem siis see tehisintellekt üldse. Arutelu lõpus vaatame korra sinna ettepoole ka, aga lihtsalt, et see Sana Labs, mida Patrick näitas teile ekraanil, et see tegelikult on selline õpihaldussüsteem, kus AI on siis nii-öelda põhivedaja või et selline õpipartner, et ta suhtleb suga, pakub sulle materjale, kõiki, mis näiteks teie ettevõtte siseveebis kättesaadav on, et tegelikult sinnapoole on see soov ka. Aga meil on ruumis hästi palju koolitajaid, koolitusettevõtteid, võtame nemad ka korra mängu sellesse, mis me siin räägime ja te võite ka Sliidosse küsimusi panna, kui teil tekib. Et kuidas nüüd see välispartnerite või väliste teenusepakkujate kaasamine siin on, et kas need lahendused, mis te rääkisite, on pigem nagu sellised, et teeme ise ära, meil on majast teadmine olemas, meil on lihtsalt vaja see ära digitaliseerida, näiteks nagu see sisseelamisprogramm, või tegelikult on võimalik võtta turult kaasa teenusepakkujaid, kes nagu sobituvad sinna kompotti, millest te just rääkisite?
Ma ütleksin, meie oleme väga palju kasutanud sisekoolitajaid, puhtalt sellepärast, et meil on majas väga hea teadmiste pagas olemas, ehk siis meil sisekoolitajate võrgustik ongi umbes 30-40 inimest, kes on enda ala täielikud eksperdid. Ehk siit väliskoolitajaid me oleme pigem kaasanud just selliste teadmiste osas, mida meil endal veel majas sees ei ole, või siis, et tuuagi sellist värskemat vaadet sisse. Aga kui nüüd mõelda nende teekondadesse rakendamisel, siis seal me väga kasutanud ei ole. Me oleme küll seda teinud, et me oleme ise uurinud, väga palju teaduslikke artikleid lugenud, erinevatelt ettevõtetelt küsinud, et kuidas nemad asja lahendanud on. Ehk siis jah, meil väga sellega kogemust ei ole olnud. Jah, tehnoloogias on üldse Eestis raske midagi leida, mida juba ei ole kusagil maailmas, aga kui ma mõtlen väliste partnerite kaasamise peale, siis see sageli on olnud, ütleme, seotud fassiliteerimisega. Ehk et kui on vaja mingisuguse meeskonna sellist dünaamikat kuidagi muuta, või sinna sisse vaadata ja selleks on ilmselt inimesed, kes on välja õppinud, kellel on mingisugune unikaalne kompetents, kes on aastaid sellega tegelenud, et siis neid me oleme väljast küll võtnud sisse, et lihtsalt see nii-öelda, kui sa juba inimeste aega millelegi kulutad, siis see peab olema tehtud professionaali poolt. Ehk sa tead, et sa saad seda, mida sa selles väikses ajaaknas tegelikult otsima lähed, eks ju. Ja selleks on väga hea võtta professionaale ja Eestis neid õnneks on ka. Võib-olla täiustan siin, mul tekkis kohe mõte, et just see meeskonna dünaamika poolest vahel ongi hea kutsuda kedagi väljaspoolt, just sellepärast, et see kui oma majas seest lähed ütlema, võib-olla see pole nii mõjus, kui keegi väljast tuleb ütlema. Meil väga palju seda olukorda ei ole ka olnud, aga paar korda on ette tulnud, kus ongi kellegi välise kaasamine kasuks tulnud. Aga mis siis niimoodi väliste teenuspakkujate roll siis tulevikus on? Et ma mõtlen, et kenasti lahendate maja sees ära, digitaliseerite ära, teete oma õpiampsud, hüva, et inimesed läbivad need õpiampsud ära, neil on mingi oma teekond, siis ühel hetkel võib-olla on selline nagu kogunemise moment, kus keegi nagu tuleb fassiliteerib, võib-olla ei taha ise personalijuhina või koolitusjuhina nagu seda juhtida ka, et tahaks võib-olla rohkem kaasas olla, aga et mis siis ruumitäis inimesi tulevikus teeb? Mis rolli nad võiksid omada tulevikus? Ma arvan, et siin on see puhtalt see ekspertsuse tase, et võib-olla kui ma ise hakkaks seda asja selgeks endale tegema, mul läheb selleks 2 aastat, versus see, et ma siis palun kellelgi, kes on selle asja juba endale selgeks tulnud, tulla ja meile teenust pakkuda. Ja mis asja sa silmas pead näiteks? Näiteks tehisintellekt, et kuidas näiteks implementeerida tehisintellekti ehk puhtalt näiteks sellest näitest. Mulle tundub, et ikkagi sellist võib-olla, kus on ka väärtus on ja selline metoodikate valdamine või sellega pidev tegelemine, et need, kes nii-öelda väljast tulevad sisse, on seesama, et neil on mingisugune unikaalne teadmine, mida nad, või oskus pigem, et teadmisi me suure tõenäosusega saame igalt poolt, loeme, vaatame, nii edasi. Aga just mingisugune konkreetne oskus ja võib-olla ka see õpidisaini teema, et okei, et ma AI abiga teen seal Udemis mingisuguseid teekondi, aga võib-olla see ei ole kõige mõistlikum. Äkki on sellise kompetentsiga inimesi, mina ei ole andragoog näiteks, et tausalt hoopis psühholoog, et kes siis nagu just aitaks disainida seda protsessi paremini, et me suudaksime saada tulemuse kiiremini, efektiivsemalt ja kasutades võib-olla väga mitmekesiseid võimalusi, sest et me oleme ka ikkagi nagu kasutanud piiratult mitmes mõttes. Okei, meil on veebikoolitused, meil on kogukonnad, aga on veel N+X asju tõenäoliselt, et mida eksperdid teavad ja oskavad ja seal see väärtus ilmselt peitub. Ehk siis kas ma võin niimoodi vastu peegeldades nagu võtta kokku, et kui see õppimise harjumus muutub, et siis ka koolitajate roll tegelikult muutub sellest, et nad on infojagajad või
tõekandjad või kuidas iganes seda siis nimetada, selleks, et nad võib-olla hoopis disainivad seda teekonda, millel see inimene käib. Nii et see koolitaja roll võib nagu muutuda tegelikult, ma ütleks lihtsalt oma töö näitel, kuna ma teen sellist tööd, nagu sa kirjeldad, täiesti teistsuguseks. Sest mina ruumi ees, inimeste ees sellist nagu koolitamistööd tegelikult ei teegi. No võib-olla kui siin kujunditest rääkida, siis ma tooks võib-olla sellise klaasi vee valamise näite, et sa võid ühte klaasi valada teatud hulga vett, aga selle, ütleme, õpidisaineri või koolitaja ülesanne oleks seda klaasi teha suuremaks, et sinna mahuks rohkem vett. Vau. Mul ei ole õigeid vastuseid veel selles osas, aga lihtsalt see mõte või selline analoog mul tekkis praegu. Ma arvan, et puhtalt jällegi enda kogemusest meie töötajate näitel me võime küll teha neid digitaalseid teekondi, digitaliseerida, võib-olla kasutada tulevikus tehisintellekti rohkem, aga meie õppijad väga soovivad ikkagi seda kokkusaamist, et oleks keegi koolitaja, kes sellise toreda päeva läbi viiks, mis oleks ka samas õpetlik. Ehk meil tegelikult siiani lisaks nendele digitaalsetele teekondadele, lisaks digitaalsetele koolitustele on ka regulaarselt 2 korda aastas koha peal siis need 6-tunnised koolituspäevad, kus nii kõik esindusmeeskondade töötajad käivad läbi, kui ka siis üks on kogu majale, kus ka kontoritöötajad käivad läbi. Et just see koostöö hoidmine ja parima kliendikogemuse pakkumine on see, mis on, ma arvan, digitaalsete koolitustega üsna keeruline just see motivatsiooni hoida võib-olla. Et ma arvan, et see julgen öelda, et ei kao kunagi. See oleks pealt mu järgmine küsimus, et kas sa näed, et see tõuseb, langeb, aga et see pigem püsib, et inimesed tahavad sellisel moel tegelikult edasi kohtuda? Jaa, ma arvan küll, et oma kodudes saame me kõik ju teadmisi omandada, koolitustel osaleda, aga see on hoopis teine tunne, kui tulla siis ruumi kohale, saada inimestega kokku, võib-olla sellised peidetud õppekohad, ma ei tea, lähed lõuna ajal rääkima kellegagi, juhtute mingist teemast rääkima, siis sa juba sealt õpid midagi, et seda võib-olla digitaalselt ei juhtuks, ma julgen arvata. Ja üks asi, mis mulle veel, kuna ma olen ka õpetaja väikese koormusega ühes koolis, siis siin selles kasvava AI maailma valguses selliste leidlike kodutööde väljamõtlemine, selle osatähtsus kasvab järjest rohkem või siis ka selles mõttes leidlike, et kuidas panna, kui nad niikuinii kasutavad AI-d, et siis kuidas neid panna seda AI-d veel targemalt näiteks kasutama, et ilmselt siin on ka võib-olla õpetajaid, kes on kursis sellega, et kui tänapäeval anda kirjalikke töid, siis saab sealt üsna ühetüübilisi tekste. Aga et kuidas ikkagi seda ka, ütleme, sellist iseõppimise protsessi kujundada ja selliste metoodikate kaudu, et see ei oleks võib-olla, sa peaksid ise mõtlema. Et ei ole nii, et kirjutad AI-le ja kohe lahendused tulevad, mõnikord tulevad, aga me ei tohi seda mõtlemisoskust seal juures ära kaotada, et see peab inimestel ikkagi jääma. Et seesama ka, mis siin enne oli jutuks, et oleme tulevikus väga rõõmsad, kui keegi mõtleb ise, eks ju, et siin oli luuletus, eks ole, mis on ise mõeldud, vau, eks. Et see ei sureks välja lihtsalt see ise mõtlemise võimalus ja tahe. Ma ise siis mõtlesin ka selle peale, et hüva, et õppimine läheb järjest väiksemateks ampsudeks, tööpõhiseks, vajadusepõhiseks, lähen ChatGPT-sse, kirjutan sisse, kuidas käib turundusplaani tegemine, mis iganes ma sinna kirjutan. Aga ega see ka ju valetab mulle, et mul peab olema kriitilise mõtlemise oskus, et eristada, kas see, mida ta mulle pakub, on tegelikult nagu adekvaatne, kas ma seda töös rakendades ei pane nüüd täielikult puusse, on ju? See on seesama näide, mis ma alguses oma õppimise kogemuse kohta tõin, et ta võib mulle seal igasuguseid vaateid anda andmeanalüüsist, aga mina pean oskama hinnata seda kriitiliselt, et kas ta nüüd luuletab mulle või mida ma sellest nagu päriselt välja saan lugeda ja kas see on nii-öelda statistika hea tava ja ka kontekstiga kuidagi nagu seotud või siis see tõlgendamise ruum peab sinna ikkagi jääma, et okei, et leidsin korrelatsiooni siin, aga mida see tähendab, et seda ta mulle ikkagi ei ütle veel täna või ütlevad küll teatud keskkonnad, aga
praegu veel ma ise mõtlen selles kontekstis. Et mõtlemisvõime peab püsima. Okei, aga kui ma alguses sissejuhatuses ütlesin, et 5 aastat tagasi, 2020 aastal, enne Covidit me õppisime nagu üsna teistmoodi. Ja nüüd see, kuidas me õpime, et sa räägid, et sisseelamisprogramm on täiesti digitaalselt ja see on nagu 5 aastat tagasi me väga palju sellest veel ei rääkinud. Mõned organisatsioonid kindlasti toimetasid sellega, aga mitte nüüd nagu ülilevinud ei olnud see. Et vaataks 5 aastat ette, et kui me mängime nüüd peas mõttega 2030 ja te ka korra mõtlete, et milline on teie äri nüüd aastal 2030, et mis teie koolitajatena teete teistmoodi, mis teie koolitusettevõtetena teete teistmoodi aastal 2030, et siis mida see õppija võib-olla ka teistmoodi tahaks teha aastal 2030. Kas te olete selle mõttega mänginud oma peas, oma tööd niimoodi planeerides, natukene võib-olla nagu mõtiskledes, et mis tulevik toob? Väga hea küsimus, tulevikku vaadata niimoodi. Ma olen natukene selle mõttega mänginud sellepärast, et ma kirjutan enda magistritööd praegu, mis on ka tehisintellekti kasutamises koolitusprotsessis, võimalustest, väljakutsetest. Ma arvan, et kui tehisintellekt jätkab ikkagi sellist arengut, nagu ta seni on teinud, siis ta on üks koolitusprotsessi selline lahutamatu osa suure tõenäosusega 5 aasta pärast. Seda, kas õppijad tahaksid, et ta oleks seal, see üks lahutamatu osa, ma arvan, et siin tuleb väga seda kasu välja tuua. Ehk siis enne ütlesin ka, et meil töötajad on huvitatud tehisintellektist, mis seal erinevad võib-olla võimalused on. Jah, ma arvan, 5 aasta pärast tehisintellekt, näidetena saakski võib-olla õpipartneriks olla, küsida ise neid küsimusi, kui ta näeb, et koolitusel mingid teemad digitaalselt näiteks lastakse edasi, ei vaadata seda videot nii põhjalikult, siis ta saab kohe niimoodi pop-upina küsida, et kuule, kas võib-olla seda teemat võiks uuesti vaadata või kas said sellest küsimusest ikkagi aru niimoodi. Või siis ta oskab ise juba võib-olla koolitusi koostada. Läksin väga tehisintellekti põhiseks praegu, aga ma arvan, et see 5 aasta pärast on meie uus reaalsus, millega siis ka koolitajad saavad kohaneda ja neid enda jaoks targalt ära kasutada. No Kristjani joonise peal oli plahvatus siin lähima 5 aasta jooksul on ju. Et see Patriku teema siis, koduäri teema. 5 aasta pärast, kui vaadata IT-sektorit, siis suure tõenäosusega koodi kirjutab 5 aasta pärast AI. Et selle peale võib kergemat mürki võtta. Et siis on see küsimus, et mis on see tark töö, mida siis inimene teeb seal juures, või siis see loov komponent, et mida siis inimene saab teha, mis oleks tema jaoks ka huvitav, mis see huvitav töö oleks, aga 5 aasta pärast ma veel ei oskagi niimoodi öelda, et mis see võiks täpsemalt olla. Tõenäoliselt saab see töö olema rohkem seotud suhtlemisega, sest et inimeste suhted, omavahelised suhted ei kao ka selles kontekstis ja koostöö, nagu oli siin eelkõnelejad ka, et koostööoskus on ülioluline. See, et kogu see AI maailm kõik nagu loogiliselt ja väärtust loovalt kokku kõlksuks, siis peab koostööd oskama teha. Ja need on ka need kompetentsid ilmselt, mida on tulevikus lähiajal rohkem ja rohkem vaja. Me siin eelkõne käigus Andreaga korra mõtisklesime, et mängisime selle sama küsimuse ja selle sama mõttega, et mis tulevik toob. Ja siis me kuidagi jõudsime selle mõtteni, et kui inimene tahab päriselt nagu tööalaseid vastuseid kohe ja peegeldust oma tööle võimalikult kiiresti, et miks siis, kui tehnoloogia on ettevõttes lubatud sellisel määral, miks ei võiks näiteks AI jälgida, ma ei tea, klienditeeninduse situatsiooni, öelda situatsiooni lõpus teenindajale, et näed, et ma ei tea, üldiselt nõustamine oli väga hea, aga mulle tundus, et sa magasid maha, kui klient väljendas mingit oma soovi. Ja siis pakub sulle, et näed, meie siseveebis on selle kohta väike nagu õpiamsuke ja läbi see järgmine kord oled parem. Et kas see nagu tundub realistlik variant, et keegi nagu sekkub sinu töösse ja õppimisse niimoodi reaalelus kogu aeg või tundub see nagu võõras ja hirmutav ja tegelikult ei taha, et ta kogu aeg mind jälgib nagu?
kõik on kokkulepete harjutamise asi, et pigem see oskus, mis sinna juurde peab siis inimesel tekkima, on see, et ta ei mõtle kogu aeg, et see, et pagana tõbras, et tule tee minu eest siis seda tööd, eks ju, noh, mõnikord võib-olla hakkabki tegema. Et see valmisolek õppida siis, et ka selline isiklik areng, et ma saan aru, et okei, et see ei olnud nüüd rünnak, eks ju, et noh, seesama et muutused on tulnud, et jääda, inimestele veel kord ma ütlen, et muutused ei meeldi, on need head või halvad, aga sellega tuleb õppida elama ja sellega tuleb kohaneda ja see on üks võib-olla selline võtmeoskus, et ellu jääda. Võib-olla see pool ka siia, et just teadvustada, et see tegelikult on ju süsteem, see tegelikult on masin, ehk AI annakski väga niimoodi objektiivset tagasisidet, ehk võib-olla kui sa inimeselt saad, enda juhilt saad, seal võivad olla taga mingid võib-olla hirmud kõige halvamatel juhtudel, aga kui AI ütleb sulle, et hei, kuule, siin võib-olla oleks pidanud seda ütlema, siis ma ei tea, ma arvaks, et see ei tundu nii hirmutav. Aga siin teine oht on see, et kui õppijal on võimalik need pop-up'id kinni panna, siis võib-olla see on koht, et kas ta päriselt täidab seda funktsiooni. Siis ta üldse pimedusse? Siis me jõuame jälle motivatsiooni ja uudishimu juurde. Ja vot, ja nüüd ongi hea koht, ma võtan publikust siit Sliidost ühe küsimuse, mis tegelikult selle sama asja kohta natukene tuli. Küsimus on, et kas koolitaja roll võiks tulevikus olla eelkõige õppijates endis sisemise motivatsiooni leidja ja hoidja roll? Väga hea mõte. Teeme ära või? Teeme ära, jah. Et ega jah, et nende e-koolituste häda on see, et osadele nad sobivad, osadele nad ei sobi. Et see õpidisaini pool sinna juurde on ka võib-olla seesama, et kuidas seda motti siis hoida ikkagi ja seda uudishimu ka hoida. Kuigi see läheb väga ka asutuse keskseks tegelikult, sest et ükski koolitaja ei saa vastutada inimese eest, ei saa vastutada juhi eest. Aga jah, see on täitsa hea mõte, ma ütleks. Kes ütles seda? Brita. Tuli ka, jaa. Mul tuli selle mõttega ja läks sama ruttu meelest ära. Võtan veel mõned publiku küsimused, mis siia lõppu niimoodi sobituvad minu meelest täitsa kenasti. Nüüd hüppas eest ära, kus läks? Ma otsisin ühte spetsiifilist küsimust, mis ma siit vahepeal lugesin. Harald redigeerib seal pidevalt. Ja vahepeal küsimused hüppavad. Ja, väga hästi. Nii, küsimus on siis, et kas ja mil viisil te pakute oma töötajatele, sulgudes koolitusel osalejatele, kohandatud materjale näiteks tema erivajadusest lähtuvalt? Mis on täitsa teema, et üks asi on luua nagu e-õpiampse, mis justkui on nagu keskmisele inimesele loodud on ju, aga meil on väga palju inimesi, kellele see üldse ei sobi, et kuidas sellega peaks tegelema? Jaa, mul on vist üks kord see olukord ette tulnud, kus osaleja andiski siis, või uustöötaja andis tagasisidet, et ta lihtsalt e-koolitustega, kuigi me oleme disaininud nüüd niimoodi, et ta ei vaataks seda tund aega järjest, vaid see oleks ikkagi selline kaasav, interaktiivne, siis ühesõnaga ta ütleski, et temale see hästi ei sobi ja seal me täitsa leppisime talle kokku osadeks sellisteks tähtsamateks, kriitilisemateks teemadeks, et okei, et koolitaja siis räägib sulle selle info või et hiljem sa mentoriga teed rohkem selle kohta tööd. Et see nõuab küll lisaressurssi, selliseks tavaks hetkel kahjuks seda puhta ressursi pärast ei olegi võimalik nii hästi teha, aga me oleme proovinud võimalikult paindlikult siin läheneda. Et näiteks kui ta mingid tunniases koolitusest mingid videoid juba teab, et siis nendega samamoodi vastutus on siin õppijal, et ta võib siis neid niimoodi natukene üle käia kiirema sammuga. Ja ma ka püüdsin praegu meenutada, et rohkem individuaalset lähenemist ja tegelemist ja juhendamist ja lühemaid, ütleme neid ajaaknaid, et mingisuguse teemaga tegelemiseks on olnud küll teemaks, jah. See on teema jah, et kuidas seda justkui nagu tehnoloogia võimaldab meil seda teadmist, mis on meie peades ja mida me ei pea uuesti ja uuesti rääkima, nagu salvestada, aga et see salvestamine peab sobima kõigile, see tegelikult on väga asjakohane küsimus, nii et aitäh selle küsimuse eest ka.
nii, siin on veel paari pöidlaga märgitud küsimusi, võtame mõned meil on veel natukene aega, enne kui lõunapaus peale tuleb. Me siin rääkisime, et mis võiks olla välise koolitaja roll ja siis see üks mõte, mis sa välja pakkusid, on see, et võib-olla see on selline fassiliteerimine või arutelu juhtimine või nagu mingi õpitud oskuse või teadmise edasiviimine või nagu edasiviimine järgmisele tasemele, võib-olla tiimi tasemele näiteks. Et siis küsimus on, et klient ei ole sageli valmis maksma refleksiooni juhendamise eest. Endal ei ole selleks oskust või süsteemsust näiteks. Seetõttu võib õpitu kinnistamine jääda poolikuks. Et see on nagu rohkem selline, mitte liiga palju küsimus, vaid selline nagu mõte, et kas sellise teenuse eest näiteks ollakse valmis maksma, et ma olen selline mõttepartner, ma ei teagi, mis see õige nimetus siis sellel juhul on, et võib-olla see koolitaja ei olegi siin nagu õige nimetusena. Jaa, ma võib-olla mõtlesin siin ka sellist ikkagi väga konkreetset erioskust, mida ka ei ole asutuses sees, et et tegelikult selliseid lihtsamaid fasiliteerimisoskuseid saab siis ju õpetada ka oma inimestele, aga sageli on need, võivad olla seotud näiteks mingisuguse psühhoteraapia suuna süvateadmisega, mida on vaja näiteks tiimile, mida ei ole majas sees ja mis tuleb selgelt väljast võtta ja ma arvan, et mina olen selle eest maksnud küll või minu asutused on maksnud, et just sellist tiimi dünaamikat, juhtimist kasvatada. Ma arvaks, et juhul, kui ettevõttes kas näiteks ei ole mingil põhjusel keegi nõus refleksiooni ringi vedama või siis ei olegi neid oskusi teadmisi, siis see tundub küll väga põhjendatud, et ikkagi võtta see teenus siis väljast. Et jah, meil ka sellist olukorda ei ole olnud, meil on 2 sisecoachi ja koolitustiimis on ka päris mitu inimest, ehk siis me proovime ka endal sisemiste ressurssidega siis ära teha need refleksiooniringid ja hoida seda taset. Mulle lihtsalt tundub, et see, mis me räägime ja mida küsiti, tähendab lihtsalt sellist nagu omavahelise koostöö ümbermõtestamist, et mida tehakse majas sees, mis vormis, kuidas minu inimestel on soov ja vajadus õppida, mida ma suudan ise pakkuda, mida ma võtan võib-olla nagu turult juurde ja võib-olla see, mida ma võtan turult juurde, on see, mida näiteks hetkel võib-olla sellises vormis veel ei pakuta. Et jah, Katrin. Jah, et selle sisemise ressursi kasutamise võtmes on ikkagi see, et kuna sa ise oled selle sama ökosüsteemi osa ja kõik need organisatsiooni liikmed on selle ökosüsteemi osad, siis ütleme selline väline pilk asjadele ongi väga hea, sellepärast et sa ise tegelikult, sa ei saagi kunagi seda tulemust, mida sa tahad võib-olla nagu oma helesinises unistuses, sest et grupidünaamikas hakkavad mängima mingisugused asjad, millega sina ise ei oska midagi teha. Et selleks ongi vaja kedagi, kes päriselt oskab ja igasugune väljast pilk on ka alati abiks, et me teeme asju nii, me oleme harjunud asju nii tegema, aga äkki saab teistmoodi ka. Meil on 3 minutit, ma võtan ühe hästi laia pinnalise küsimuse siia arutelu lõpetuseks, mis minu meelest nagu hästi sobib võib-olla seda kokku võtma ka. Et me oleme rääkinud siin nagu meeskondade koolitamisest, inimeste õppimise vajadusest, kuidas te organisatsioonide sees toimetate, kuidas teenusepakkujad tulevad võib-olla väljast juurde. Aga see küsimus on selles, et kas püsiv tiim on üldse tänapäeval, ma paneks siia juurde isegi nagu tulevikus väärtus, kas püsivustöötajate hoidmisel saab olla väärtus ja kuidas seda teostada, ma paneks juurde, et kas seda teostada. Et kas see püsiv tiim on üldse asi, mille nimel me peaksime praegu nagu toimetama? Mõeldes selle peale, et inimene sellest ajast, kui ta elas sügaval kiviajal, ei ole liiga palju oma olemuselt siiski muutunud alati või nii vähemasti neuroteadlased püüavad meile selgeks teha, siis selline sotsiaalne seotus on paratamatult endiselt midagi, mida inimene lihtsalt vajab. Ja püsivad tiimid aitavad tõenäoliselt seda turvatunnet säilitada, sest et pidevate muutuste ja ärevuse foonil äkki on see püsiv tiim midagi, mis ikkagi toetab sind, et sa saaksid paremini hakkama nii elus kui ka töökeskkonnas. Hüpotees. Keegi võib vaielda, kui tahab.
ma täiesti nõustun, aga seda teist poolt ka võib-olla tuues, et samamoodi nagu kiiresti ju pakkuma õpijampse, siis tegelikult neid arenguvõimalusi ka inimestel endal on nii palju, et kas see nagu tiim võib-olla tahab püsida niimoodi või siis inimesed tahavadki pidevalt edasi areneda, selles tiimis ei ole pakkuda võib-olla neid arenguvõimalusi niimoodi nende samade töökohtadega. Eks see on võib-olla see teine pool, aga ma väga nõustun sellega, et see ühtne, see turvaline tiim kindlasti kiiresti muutuvas sellises ühiskonnas on väga hea tugi. Jah, et sinuga haakub mõte seesama, et see karjääriteekond siis, et okei, et ma ei ole ühel hetkel enam selle tiimi osa, aga et siis see väljaliikumine kuidagi mõtestatud, et see kindlasti ka toetab. Aitäh teile, minu meelest oli täna teiega väga tore neid asju koos mõelda. Ma arvan, et üks sõnum, mis ma ka olles, enam ei ole, aga olles koolitusfirmade liidu juhatuses veel kuni jaanuarini, ütlesin oma liikmetele on see, et ärge rongist maha jääge. Et üks on see, et kõike ei pea kohe muutma ei pea muutma oma rolli, oma profiili, tööd, mida sa teed, aga ära nagu jää rongist maha ja ole uudishimulik selles osas, mis praegu toimub, millest siin täna terve hommik on räägitud. Nii et võtke see mõte kaasa. Aitäh teile sellise sisevaate eest ja me vist, Harald, ma annan veel mõned täpsustavad sõnumid, kuidas päeva teine pool toimetab, aga toome hoogsalt käed kokku meie vahvatele osajatele. Aitäh! Aitäh!